Se puede definir a un instrumento determinado en base a su uso, por cumplir alguna función o conseguir un fin específico. Todo cuerpo capaz de provocar sonidos puede ser considerado instrumento sonoro, aunque el término es habitualmente utilizado para identificar a aquellos objetos construidos concretamente para esta función, pudiéndose establecer en los mismos la presencia de sistemas resonantes y los medios para su vibración. Definimos a los instrumentos u objetos arqueológicos como sonoros y no musicales, aunque compartan características organológicas y sonoras con los instrumentos musicales propiamente occidentales, como ser los orificios de digitación, la embocadura, bisel, etc. Consideramos que tanto aquel objeto o instrumento musical como el por nosotros denominado sonoro comparten en que sus propiedades sonadoras específicas son consagradas por una persona o comunidad al asignarle un uso práctico determinado, en este caso el de producir sonidos como fuente primaria o secundaria. La presencia de los materiales sonoros, como así también las representaciones iconográficas presentes en el Museo Arqueológico Adán Quiroga, pertenecen o representan a instrumentos concernientes a la familia de los aerófonos e idiófonos, considerando que esto se debe en gran medida tanto a la mayor producción y variación de los mismos, como también al mejor estado de conservación de la materia prima con que la mayor parte de ellos están confeccionados, como ser la cerámica, la roca, los metales y el hueso. Es de destacar la generalizada representación de máscaras, como también las figuraciones zoomorfas y antropomorfas representadas. En relación a este mundo sonoro, al cual deseamos llegar o explorar de alguna manera mediante la producción sonora de los objetos arqueológicos tratados, podemos hacer referencia a lo señalado por José Pérez de Arce, quien estudia el llamado sonido rajado, para determinar y plantear la existencia de un paradigma sonoro diferente. Punto principal para establecer una cosmovisión particular e ilimitada de un universo sonoro disímil. Pérez de Arce determina el sonido rajado como disonante, en extremo indeterminado, agudo, potente y pujante, con gran distorsión, amplitud de espectro e imprecisión tonal, señalando que, al sonar en cantidades al mismo tiempo, parecen un solo instrumento disonante y de gran potencia. Podemos definir a esta dimensión sonora diferenciándola de la concepción occidental, donde, de acuerdo a los parámetros del sonido, como la altura, la intensidad, la duración y el timbre, determinados por la descripción física tradicional, se privilegia jerárquicamente a la altura para, en base a ello, establecer un sistema temperado, adecuado a la evolución estética de la cultura occidental. En América prehispánica, el timbre y la intensidad serían los elementos primordiales dentro de los parámetros sonoros, fundamentando las particularidades del sonido rajado, caracterizado por una organización timbrística variada en armónicos, gran ímpetu e inestabilidad temporal, ocasionando una percepción de altura integral poco precisada o indeterminada.